Dobre jutra. Kui ma vahel siin küsin inimeste käest, et kui suur see meie küla on, kui palju siin inimesi elab, siis mulle öeldakse, et vaata, et seal ta juba lõpebki. Ega ta suur ei ole. Dobre jutra. Ja siin külas ongi 3 tänavat. On keskne tänav Miira, prospekt Miira, nagu me teda kutsume, ehk Rahu tänav. On Jõeärne tänav Naberežnaja ehk kaldapealne ja on mäepoolne tänav ehk Lugovaja, niidupealne. Miks kõik siin soolasammasteks tardusid? Sest kella löömise ajal ei tohi liikuda. 14 kellalööki on igast päevas selleks, et see ei ole mitte igast päevas, vaid see on iga mingi tunni või paarise intervalliga. Et sa katkestaks kõik oma tööd ja mõtleksid selle üle järele, miks sa üldse oled siia tulnud. Ja palvetaksid. Kas me läheme Peturgiale? Peturgiale? Me lähme liturgiale. Liturgia toimub igal pühapäeval. Ja, et Andres ei küsinud, kas me orgiale läheme. Aga mehi on ka laste elus vaja. Ma tean, ma saan aru. Ongi nagu mingi vanaisa tagaaed enne. On ja, et me oleme avastanud, et meil on vanaisa talu, aga seal peale 20 aastat keegi elanud, keegi teadnud, et see olemas ka on. 5 ööpäeva rongis on toonud meid 6000 kilomeetri kaugusele ühte vissarjoonlaste paljudest küladest. Aga oodatud arhailise ökoühiskonna asemel võtab meid vastu tolmava ja müriseva tee ääres seisev elektrifitseeritud maja. Maja on täislaotud idanevad kartulit ning haiseb hingematvalt. Pissijork, see haiseb kuse järgi. Päris konkreetselt. Jaa, pissijais. Kas me peame seal magama või? Meil ei ole madratseid. Poest ostetud linad on tehtud mikrofiibrist ja ajavad higistama. Lapsed ärkavad korduvalt nuttes. Arbo ei mahu teki alla ja mina kardan millegi pärast luupainaja tulekut. Mitte keegi ei maga. Lapsed uinuvad alles vastu hommikut. Tahaks pissile minna õudselt, on ju. Aga ma ei saa minna, sest et ma ei tea, kella 5 saati hommikul vist see perenaine on siit käekusvast uksest edasi tagasi sisse ja välja käinud ja neid kartulikotte õue tassin ja ta paneb seal praegu põllu peale neid kartulid. Ja kui mina lähen kell 10 hommikul alles vean ennast valges särgis voodist välja ja lähen sinna põllu äärde WC-sse, siis ma lihtsalt laiskus etalon. Что там нет еще картошка, да? Ага. Ну, нет, сейчас этот, да? Стирать. Вот так вот. Ага. Вот. Там дети-то спят у вас, да? Да. Kas siin on või sees juba või? Ei ole. Ahaa, igaüks saab veel võisilma ka. Palun. Kas sa tegid liisiputru? Ei, Issi tegi 4 viljaputru vist juba ära elve. Palun. Sa ei taha 4 viljaputru või? Aga meil on ainult 4 viljaputru. Kui sa seda ei taha, siis ei olegi sul laua ääres midagi teha. Sest ega siin ei ole nii, et igaüks nõuab oma. Kas sa laste? Vett või? Noh, vett ikka saab. Noh, palun härra. Vesi on siin. Kristjan, mis sa juua soovid? Kas kall on piima?
Песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед. See, mis siin paistab kartelihunniku peal, on nagu perenaise jutust selgus puhas kassisitt. Selle vana proua kass kakas siia hunniku otsa. Ma torkasin kohe oma käe sinna sisse, arvates, et see on lihtsalt üks mädanud kartul. Ei olnud. Tead, mul on radikaalne ettepanek. Me lihtsalt võtaks telgi ja me koliksime telki elama kuskile looduskaunisse kohta. Ja ma hakkaksin lihtsalt ennast tööle pakkuma inimeste juurde toidu eest. No mina ei ole midagi nii lolli hulka kuulnud, et praegu ilusa ilmaga võib selline tõesti jabur mõtte pähe tulla küll, et kolime telki elama. Aga et sa oma asjad paned siis kuhu? Kui ma elaksin telgis, siis mul ei olekski rohkem asju vaja. 2 seljariided, soojad riided, lühikesed riided, tööriided ja puhtad riided ja lasteriided. See on siiski kõige jaburam jutt, mida mina üleüldse kuulnud olen. See on täpselt selline juhina kultuur, mida ma lihtsalt vihkan. Lähme põõsa alla elama. Enamik inimesi pingutavad siin, et saada põõsalt elamast ära. Saaks ainult elada sellises majas. Kui minu soov oli, et ma proovin siis olla koduperenaine ja tõesti kuidagi kodu hooldada ja sind teenindada ja laste eest hoolt kanda ja mingid aiamaad pidada, siis sellises majas olla talv läbi koduperenaine. Vaat seda kurat, siis ma põhimõtteliselt lahutan enne ära. Ma lihtsalt ei ole. See on väärtinte täit. Ja sellel hommikul tahtsin mina ka tõepoolest võtta need lapsed ja kolida telki kuskile omale meelepärasesse jõeärsesse kaunisse kohta ja kasvatada neist poistest Tarzanid. Aga juba järgmisel päeval mulle öeldi, et selline plaan on küll väga romantiline, aga täiesti teostumatu, sest lastega naist ei võta siin mitte keegi tõsiselt. Et lastega naisel peab olema kõrval mees, kes tema eest hoolitseb. Tõsiselt võetakse, aga lihtsalt hulkuma neid ei lasta seda. Tööd ei ole, nende tööd ei ole küll kellelgi vaja. See plaan, et me pakun ennast toidu eest tööle, nad oleks haledusest mulle süüa andnud, aga tööd ei oleks mulle mitte keegi andnud. Lastega naine ei ole tööjõud. Kurraadi pesupulverdega. Pane veel. Ei, Arvo, ma ei pane. Ma paneks, ma ei tea, pesuseepi või midagi, aga mingi pesupulvriga. Pane pesuseepi, ma ei tea. No pärast vaatame. Ma hakkan küürima seda. Ei hakkas küürima, valasin see kuradi vesi peale. Olgu see või maja hinna kergitamiseks, otsustame me selle tare lihtsalt eksperimendi mõttes otsast lõpuni puhtaks küürida. Nii poisid, olgu see hoov puhtaks pühitud. Pühkige terve hoov ära. Eks ju? Klaasikild. Ja pühi klaasikild ära. Näe, siin on teine luud ka, kui on vaja. Kristjan, tahad? Tolm oleks seal rahulikult lehvandas. Aga sina vaid selle õhku, mina pean selle jama sisse hinga. Lapsed ka, ne? Kas saame siit pingi välja või? Mis sa sest vaesest vaibast väänad? Kas sa pole suutnud küllalt oma alluvaid juba piinata? Selg jääb küll haigeks siin. Ja pea valutab. Ja jalamassaaži tahaks. Paljaste kätega mingid risu korjata on natuke vastik. Sain lahke loa perenaiselt kõik see sauna taha vedada. Muidu võiks küttepuudeks teha selle puidu osa, aga andke mulle saag. Mul on näinud selle vöö peal olev nuga. Kahju küll. See on sinu tööriista kohver. Kahjuks jah. Sellest tunnen ma kõige rohkem puudus siin. Mitte oma naise ja laste järgi ei igatse ma, kui ma olen eemal, vaid ma mõtlen kogu aeg oma tööriista kohvrist. Vene keelt ei ole vaja siin osatagi. Lapsed suhtlevad loomadega. Andres, mis sa ütlesid? Kaka ei saa.
sa arvad? Laseme või? Ei tea, pikk päev ees veel, püksid porised. No minge natuke, aga märjaks ei tee. Kurat, see ei ole hea plaan. Enam ei tohi minna, ühe korra tulete läbi ja kõik. Kui te näete kuskil Guljajevka peal jalutamas üleni valget kaabuga meest ja ta näeb välja nagu Kolumbia miljardär, siis tegelikult on see üks meeleparandusele tulnud endine vang, kes on ehitanud endale ilma igasuguse tülika paberimajanduseta maja täpselt sellesse kohta, kus talle meeldib. Ja see mees on muidu paljas kui püksinööp, aga tema vaade on tõepoolest, maksab vist miljardi. Aga kusjuures see maja lükatakse ilma suurema tülika asjaajamiseta tuleb buldooseriga kokku, nii vähemalt lubati. Aga selles mõttes praegu ootab ta õnnelikult maailma lõppu ja tõenäoliselt jõuab see tema jaoks enne, kui see maja buldooseriga ümber lükatakse. А что мы ждем? Будет большая катастрофа. Нам говорят, торопитесь, времени осталось мало. Семена, продукты, овощехранилища и так далее, и так далее. Ну, не будет его и не будет, и слава богу. Я тоже за то, чтобы его не было. Мне тут хорошо живется. Я тут живу, вон. Ну, впереди нас ждет большое будущее. Ой, ты чё? Но в Библии написано, не видел того глаз, не слышало того ухо, и не приходило то на ум человеку, что приготовил Бог для любящих его. То есть у нас не хватает ума и фантазии понять, какая счастливая жизнь нас ожидает впереди. Это у нас просто ума для этого не хватает. Вот. И там впереди будет ураган. Ну, хорошо. Хорошо. Спасибо. Нет таких на земле, а кто не радуется свету ясному в своем огне, а кто не радуется пению птиц весеннюю порой. Нет таких на всей планете, а весне поем со мной. Кто не радуется свету, нет таких на земле, а кто не радуется свету ясному. Noh, nüüd näitab halba eeskuju Ainult lastele. mina võin poriloigus käia, sest ma olen suur. Sest sa oled nii tähtis. Andres, mis sa ütlesid? Kaka Aison. Kus? Siin toas. Nii, täna meil on maitsev kapsaroog porgandiga. Töömehe söök. Palun. Aitäh. Kopsast ei taha. No proovi, vaata see ümber kõik ära moodi. Mida sa, Kristjan, ei taha süüa? Ei taha porgandit ja sabatit ja kopsast. Sa kulistas ma räägin, kas oleks? Palun tomatit. Aga tomatit ei ole. Aga te süüte ju tomatit. Te süüte tomatit. Keegi ei saanud tomatit. Aga ma nägin, te süüte. Võib-olla sa nägid unes. Kristjan, aga kas on veel midagi, mida sa siit laualt sooviksid, kui sa porgandit ja kurki ja kapsast ja salatit ei taha? Mida siis pakkuda sulle? Aga majonääsi kasvas kõik ära. Majonääsi. Palun. Hakka sööma kõigepealt. Siis me vaatame. Andres sõi ka kõigepealt seda, mis talle anti ja siis alles sai midagi. Oota, anna mulle. Aitäh, kus on teil väga hea oli. Rõõm kuulda. Aitäh. Kas maitseb sulle söök või? Mida muidugi ütelda? Ämbliku võrk on maja vahel. Ei peagi midagi ütelda. Ämbliku võrk on maja vahel. Noh, ja mis see on? Mis ma nüüd leidsin? Mul oli võetud kaasa ju tööriietus. See meil ju pidi maha jätma või? Täpselt sellise töö jaoks, nagu me siin rassisime, kurat küll. Sellise saastega tegelemiseks kaitseriietus. Ja ma leian seda alles nüüd kohvrist. No nii, tere tulemast meie vast korgastatud majja.
Ja meie ekskursioon algab siit. Siin ukse taga on meil külmkapp. Siia jääme piima, juustu, hapukoort. Siin on meil kätepesemiskeskus. Meil tuleb siit värsket vett. Värsket vett? Kust kohast see tuleb siis? See vesi lihtsalt on siin. Mina ei tea sellest midagi. No tegelikult Arvo käib seda toomas ja kallab siia sisse. See tekib sinna? Ja see tekib. Ja kanalisatsioon on siin, on ju. Et kui lased vett, siis jookseb äärtesse. Nii, siin on meil vannituba. Siin on 2 külmaveepange, vett läheb siin üksalt palju üle, meil on kõrval kaev. Siit võtad kopsikuga. Jaa, et meil on kõrval kaev või? Jah. Kuidas see siia sisse saab? Arvo toob. Siis siin on meil igasugu hambaharjad ja kõik see kraam on ju. Seebid, rätikripuks, siin on vann, eks ju. Pesukausid, kui läheb vaja. No kõik on olemas. Mitte millestki ei ole meil siin puudust. Nõusid meil palju ei ole õnneks, nii et saame neid laiali panna. Siin on meil meie kõik alumiiniumlusikad, 1 tuba ja 1 kahvel. Ma ei tea, peaks vist kahvleid ka juurde võtma, sest lapsed õppisid just noa ja kahvliga sööma. Täna on mai viimane päev, aga selgub, et ehkki päeval on siin mingi ligi 40 kraadi sooja, siis öösel oodatakse ikkagi öökülma, istikuid veel välja ei panda. Aga nende potitaimedega ma võin veel elada, kartulitega, idanevate kartulitega toas. Mis on kassisita kihiga kaetud? Mis on kassisita kihiga kaetud? No seda on küll päris palju, 4 kraadi viltu põrandad. Siin on meie voodi, siin me kõik magame terve pere koos, eks ju. Ei ole siis peremees jõudnud teil mingit voodit osta või? No ei ole jah, aga ju teda siis, ütleme siis ju ta on siis rahul sellise situatsiooniga, et lapsed magavad ühes voodis meiega. Külalised. Заходите. Вас разуваться уже надо? Что надо? Разуваться? Ну да. Ну вот. Уже как? Гости. Да. Первые гости. Здрасте. Заходите, пожалуйста. Когда порядок, значит у человека есть внутренняя организация. Ну, надеемся. Спасибо, Миша. Спасибо. А если человек может себя организовать себя, значит, он будет бесконечно развиваться к лучшему, правда? Ну, надеемся и то. See kutsub sõbrad ka kohe. Ja seal nad on. Vene keelt ei ole vaja siin osatagi, lapsed suhtlevad loomadega. Siin Siberis elab ka päris palju sakslastest vissarioonlasi. Üks neist on Siegfried, kes on ehitanud endale lihtsalt maailma kõige imearmsama romantilise maja ja elab siin koos oma naisega. We came here for the reason to be close to Vissarion because we believe that he is the second coming of the Christ. And this will not happen often in the lifetime of a person. She is diagnosed with cancer. But she decided not to go the normal way, so she didn't ask for help from the ordinary medicine. And when we were in the hospital 4 or 5 years ago, they said it's already too late. I guess that on the energetical level that Vissarion is helping her. I think he is able to do that. And when he knows about the facts, it's probably inherited in his being that he automatically helps. Otherwise, I cannot explain why she is still. Мы 10 лет живем, и
В принципе, романтика еще вижу чуть-чуть. Еще есть. Она не права была. Еще есть. Без романтика жизнь трудна. romantikat võib leida aga ka küla kõige viletsamas majas, sest selle toovad sinna inimesed. Cu iubirea ce forțește lângă patima străveche, om cu om se întâlnește, dor cu dor se împereche, viață-i viață și în viață are dreptul fiecare la o mare dimineață, la un mic apus de soare. Tead, mis selle töö tegemisega juhtus või? Noh, See maja on töö tegemisega armsaks saanud. nõme küll on. Nõme, väga nõme. Aga igat nurgakest me juba teame ja teame tema iseärasusi. Jaa. Vastik. Hea psühholoogiline nipp koristame maja ära. Hakkab meeldima. No lapsed, kuidas te täna magasite täna öösel? Hästi. Kusjuures näha on, et sa oled üleni allikas täis. Ma olen juba selle omaks võtnud, ma olen sulandunud, ma olen maja osaks saanud. Ma olen vamm.